1 Samuel 21. Aeth Samuel I nob at yr offeiriad Ahimelech. Daeth yntau i'w gyfarfod dan grynu a gofyn iddo, pam yr wyt ti ar dy ben dy hun heb neb gyda thi? Ac meddai Dafydd wrth yr offeiriad Ahimelech, y brenin sydd wedi rhoi gorchymyn I mi, a dweud wrthyf, nid yw neb I wybod pam yr anfonais di, na beth a orchmynnais I ti. Ac rwyf wedi rhoi cyfarwyddyd i'r milwyr ifanc i'm cyfarfod yn y fan ar fan. A nawr, beth sydd gennyt wrth law? Gad I mi gael 5 torth neu'r hyn sydd gennyt. Atebodd yr offeiriad. Nid oes gennyf ddim bara cyffredin wrth law, ond yma fara cysegredig. Os yw'r milwyr wedi ymgadw'n llwyr oddi wrth wragedd. Atebodd Dafydd yn wir, mae'n hen arfer gennym ymgadw oddi wrth wragedd pan fyddaf yn cychwyn ar ymgyrch, fel bod arfer milwyr yn gysegredig. Ac os yw felly ar siwrnau gyffredin, pa faint mwy y bydd yr arfain gysegredig heddi? Yna fe roddodd yr offeiriad iddo'r bara cysegredig, gan nad oedd yno ddim ond y bara gosod, oedd wedi ei symud o bresenoldeb yr arglwydd mwyn gosod bara ffres ar ddiwrnod y cyfnewid. Ar y pryd, yr oedd un o weision Sôl yno, dan adduned ger bron yr arglwydd. Ei enw oedd Doeg yr Edomiad, ac oedd pen bugail Sôl. Gofynodd Dafydd I Ahimelech, ond nid oes yma weiwffon neu gleddyf wrth law gennyt, oherwydd ni feithim am cleddyf na am harfau gyda mi, am fod cymaint bris gyda gorchymyn y brenin. Atebodd yr offeiriad, beth am gleddyf Goleuath y Philistiad, y dyn a lefaist yn Nyffryn Ela. Mae hwnnw yma wedi ei lapio mewn brethyn y tu ôl i'r effod. Os wyt ti am hwnnw, cymeref, oherwydd nid oes yma yr un arall, ond hwnnw. Ac meddai Dafydd, nid oes debyg iddo, rhwyf I mi. Y diwrnod hwnnw, ymadawodd Dafydd ac mwyn ffoi oddi wrth Sôl, aeth at Achis, brenin Gath. Gofynodd gweision Achis iddo, ond nid hwn yw Dafydd, brenin y wlad. Ond nid am hwn y maent yn canu wrth ddawnsio, lladdodd Sôl ei filoedd a Dafydd ei fyrddiannau. Cymerodd Dafydd y geiriau hyn at ei galon, ac ofnodd rhag Achis brenin Gath. Newidiodd ei ymddygiad o'i blaen a dechrau ymddwyn fel yn fytyn yn ei misg a chripio drysau'r porth a glyfoerio hyd ei farf. Ac meddai Achis wrth ei weision, gallwch weld bod y dyn yn wallgo, pam y deithoch ag ef ata fi. A wyf yn bryn o'n fydion, fel eich bod yn dod â hwn o'n blaen i'n fyddi, a ddaw hwn i'm ti. Amen. Iawn. Wel, bore yma dyn ni'n mynd I edrych ar yr hanes yma gyda'n gilydd, a bydd rhai pethau'n dod ar y sgrin jyst i'n helpu ni hefyd gobeithio. I chi gael deall beth sy'n digwydd fan hyn. Mae'r darlun chydig bach yn gymleth beth sy'n digwydd fan hyn, yn enwedig os chi fel fi, ddim wedi arfer gyda bara cysegredig, dim ond bara brown neu gwyn. Fel arfer, fi'n bita, ond newn ni ddod at hynny mewn munud. Ond I roi recap bach I ni, gan fod pythefnos wedi bod, tro diwetha o'n i'n edrych ar 1 Samuel, drychwch yn ôl yn eich Beible, wnaeth chi weld, ym mhenod 20, oedd Carwyn wedi agor y gair I ni, os chi'n cofio, a wnaethon ni weld y berthynas yna oedd rhwng Dafydd a Jonathan. Dafydd a Jonathan yn frodyr mewn gwirionedd, mewn ymdeimlad gyda'i gilydd erbyn hyn. Oedd ei eneidiau nhw wedi dod at ei gilydd fel un bron, wedi glynu at ei gilydd. Ac oedd yna esiampl I ni o frawdoliaeth Cristnogol, o berthynas cyfamodol ac aberthol oedd rhwng dau ddyn. Ond oedd hwnna'n chydig bach o intermission byddech chi'n dweud o'r hanes, oherwydd beth sydd wedi bod yn digwydd cyn hynny ac am sawl pennod erbyn hyn yw fod Dafydd wedi concro Goleuath wrth gwrs, a nawr mae Dafydd yn profi llwyddiant trwy nerth a trwy help Duw. Ond mae Sôl nawr yn sylweddoli dyma'r un mae Duw wedi ei eneinio. Dyma'r un mae Dafydd yn dod I gymryd yn swyddi fel brenin, basically. Ac felly mae'n dechrau ofni a mae'n dechrau ceisio lladd Sôl. Ond os chi'n cofio, bob un tro oedd e'n trial lladd Sôl, oedd Sôl yn trial lladd Dafydd, oedd e'n methu. Oedd e'n fethiant llwyr.
Nid oherwydd fod Dafydd yn gwneud unrhyw beth. Oedd Dafydd ar y dechrau yn enwedig yn oblivious i hynny. Ond, oedd Dafydd yn cael ei gadw oherwydd pwy yw Duw, oherwydd beth oedd Duw yn gwneud. A mae hwnna'n bwysig yng nghyd-destun yr hanes heddi. Nawr, fe wedodd eilir wrthon ni, quite right, beth i ni'n gweld heddi yn fwy na dim yw Dafydd nawr yn amlygu i ni ei natur ddynol, ei natur fel pechadur, ei wendidau. Mae Dafydd yn mynd o sefyllfa lle mae e'n pwyso'n llwyr ar yr arglwydd ac yn ymddiried drwy ffydd yn yr arglwydd, yn sydyn i ddechrau ofni dynion. A dyma be byddwn ni yn dwlu ni gadw yn ein cof trwy'r hanes heddi, reit? Edrychwch ar beth sy'n digwydd pan ych chi'n ofni dynion yn fwy na chi'n ofni Duw. Dyma beth sy'n digwydd. Dim dyna lle mae'r broblem yn amlygu ei hunan, mae'n amlygu hunan yn y pechod sydd yn dod nes ymlaen. Ond dyna lle mae'n dechrau, dyna wraidd y broblem. Bod e'n ofni pobl yn fwy na mae'n ofni Duw. Mae'n colli golwg ar pwy yw ei dduw e. Ac felly mae'n stryglo yn sgil hynny. Nawr te, yn yr hanes heddi, mae yna fap i chi, jyst i'n helpu ni ddeall beth sy'n digwydd. Yn adnod 1 i 9, beth sy'n digwydd yw, mae wedi teithio, os chi'n cofio, nath e fynd i ddechrau at Samuel yr offeiriad yn Rama, ac o Gibea felly i Rama, mae Saul wedi bod yn Gibea, reit? Ac mae wedyn, os chi'n cofio, wedi mynd i Rama, o Gibea i Rama hefyd, a pan ddigwyddodd hynny, nath e ddechrau proffwydo. Chi'n cofio? Nath e ddechrau proffwydo, a'r holl filwyr oedd gyda fe hefyd. Beth bynnag am hynny, reit? Beth sy'n digwydd heddiw yw fod Dafydd yn dechrau ei daith, a dyma'r rhan nesaf. Mae'n mynd i gaff. Nawr, sa'n gwybod amdano chi, ond os byddwch chi'n rhoi mewn yn Google Maps, neu be bynnag, Apple Maps, be bynnag chi'n defnyddio, sa'n sponsored gan ddim un o'n nhw, os byddwch chi eisiau mynd o Rama i gaff, sut byddwch chi'n mynd? Byddwn ni ddim yn meddwl bod angen bod chi'n mynd trwy nob. Okay? Dyna'r darlun fi eisiau darlunio fan hyn. Ond eto, am ryw reswm, a dyma'r pwynt cyntaf ni'n mynd i edrych arno, mae Dafydd yn gwneud y pit stop yma. Mae'n penderfynu mynd i nob. Right? Pam? Pam fydde fe'n gwneud hynny? Wel, beth sy'n special am fyna yw fod na dabernacl yna. Mae yna fan cyfarfod yna. Mae yna offeiriad yna. A mae'n mynd nawr wedi blino yn llwgu, a mae'n mynd i'r tabernacl. Mae'n mynd i babell y cyfarfod bydde fe'n aml yn cael ei alw. Ac felly, dyna lle mae'n dechrau. Mae'r dechrau'n dda. Mae'n mynd i le da iawn. Ond mae problem. Y broblem yw, fod e'n mynd i'r lle cywir, dyw e ddim yn mynd am y rhesymau cywir. Dyw e ddim yn mynd i'r deml mwyn ceisio help yr offeiriad a help Duw ac help cysur. Mae'n mynd yna mwyn ffeindio eitemau penodol. A dyma beth ni'n mynd i weld heddi. Mae'n dod i chwilio am ddau beth, sef bara a cleddyf. Right? Mae'n gofyn yn specific iawn amdanyn nhw. A mae'n dod, felly, mae'n dod i le i fan cyfarfod gyda Duw, ond dyw e ddim yn dod ac yn dweud, Achimelech, dwi'n desperate am dy help di. Mae Saul ar fy ôl i, mae Duw wedi fe neinio i, dwi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd, dwi wedi gorfod dianc am fy mywyd, allu di helpu fi, please. Allu di fynd a ceisio'r arglwydd ar fy rhan ni. Dwi'n dod i geisio dy help di, dwi'n dod i lochesu yno ti ac yn yr arglwydd trwy ti. Na. Yn hytrach na gwneud hynny, yn hytrach na profi cymdeithas gyda'r arglwydd, mae'n dod a mae'n dweud, fi angen bara. Rho fara i fi. Fi'n desperate, fi eisiau bwyd. Mewn geiriau eraill, mae olygon ar ei fol. A mae hynny oherwydd bod e mewn gwendid, mae'n starfo.
Sa'n gwybod os chi wedi bod mewn sefyllfa lle falle mae ydych chi waith i wneud, chi yn y swyddfa, be bynnag yw'ch gwaith chi, chi'n gwybod bod ydych chi waith i wneud, ond chi heb gael brecwast neu chi heb gael cino a chi'n starfo mae'r bolan rymblan. Wel, can gwaith fan hyn, mae'n desbryd am fwyd am fod wedi bod yn teithio, mae wedi blino, mae'n emosiynol, mae wedi gorfod ffarwelio gyda'i gartre, gyda'i wraig, gyda Jonathan, ei ffrind agos. Mae on the run fan hyn. Mae'n desbryd. Ond ar yr un pryd, dyw e ddim yn sylweddoli beth sydd ei angen fwyaf arno fe yn y sefyllfa. Pan mae'n desbryd, pan dyw e ddim yn gwybod lle i droi, lle i fynd, yr union le mae angen mynd yw at yr arglwydd. Nawr, mae'n dod i'r lle cywir, ond dyw e ddim yn dod gyda calon cywir. Nawr, mae yna wers bwysig iawn i ni fan hyn. I ni gyd yn y lle cywir bore yma, dyw hynny ddim yn golygu fod ein calon ni'n gywir. Dyw hynny ddim yn golygu bod ni'n dod mwyn gwrando ac yn ceisio'r arglwydd ac yn gofyn arglwydd beth sydd gen ti i'w ddweud wrtho i bore yma. Nawr, sa'n gwybod beth yw'r rhesymau dros eich bod chi gyd wedi'ch ffindio'ch ffordd i fan hyn bore yma. Fi'n falch bod chi yma oherwydd mae'r arglwydd wedi'ch arwain chi yma. Ond mae dal angen ein bod ni'n dod nawr gyda calon gywir. Chi'n gweld wrth i ni ddod at yr arglwydd, mae'n bwysig sylweddoli, hanner y frwydr yw bod ni yma. Gallwch chi fod yn eistedd fyna a bod chi'n meddwl am eich boliau. Yn llythrenol ac metaphorically. Bod chi'n meddwl am bethau eraill, bod eich calonau chi a'ch bryd chi ar bethau dynol. Beth sydd i gynno, falle? Beth sydd angen i wneud? Yr holl restr o'r bethau yna sydd angen i chi wneud a chi'n teimlo'n swamped ganddyn nhw. Yr holl bryderon yna sydd ar eich meddyliau chi. Yn lle bod ni'n dod ac yn gofyn arglwydd, beth sydd gen ti i'w ddweud wrtho i bore yma? Arglwydd delio gyda fi bore yma. Arglwydd cwrdd â fi bore yma. Rhoi fi yr hyn sydd ei angen arna i bore yma, please arglwydd, yn dy ras. Nawr, beth sy'n rhyfeddol, byddwn ni weld mewn munud, yw fod Dafydd yn dod gyda chalon anghywir, mae'r arglwydd yn raslon. Just fel mae'r arglwydd yn gallu bod yn raslon tuag atoch chi bore yma. Ond, yr agwedd sydd ei angen arno ni yw yr agwedd cywir yna. Cofio at bwy i ni'n dod, pam i ni'n dod, sut i ni ddod i bresenoldeb yr arglwydd i'w geisio fe. Nawr te, yn ail, mae Dafydd yn cwmpo. Am y tro cyntaf, hynny yw, nid bod fi'n dweud bod Dafydd heb bechu yn ei fywyd nes y pwynt yma, right? Ond dyma'r tro cyntaf, i ni'n darllen nawr am Dafydd yn syrthio i bechod. So yn yr hanes yma, mae Dafydd yn dweud celwydd fel y ddeilir yn sôn ar y dechrau. Ac wrth iddo fe ddweud celwydd, mae'n amlygu rhywbeth i ni. Mae'n amlygu lot i ni. Mae'n amlygu yn gyntaf fod e'n bechadur just fel chi a fi. Mae'n bechadur, dyw e ddim yn berffaith. A mae Duw eisiau ni sylwi ar hynny. Mae eisiau ni wybod, mae'r bobl yma sydd yn esiample i ni'n arwyr y ffydd yn amherffaith. Dim ond un sydd yn berffaith, Iesu Grist. A mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld y gwahaniaeth rhwngddyn nhw, wrth gwrs. A felly mae'n cael ei amlygu ni, bod e'n dweud celwydd yn anghywir fan hyn. Ond ar yr un pryd, ac yn fwy na hynny, pam? Pam fod e'n dweud celwydd? Yn ei wendid, gyda'i galon ar bethau bydol a dynol, mae'n edrych yn horizontal yn lle vertical, os liciwch chi. Dyw e ddim yn edrych at y nefoedd am nerth a tuag at Dduw. Dyw e ddim chwaith a'i olwg ar yr arglwydd pan mae'n dod mewn i'r tabernacl. Chi'n gweld pwy mae'n edrych arno? Mae'n edrych ar Ahimelech. Mae wedi dod i fan cysegredig, man cyfarfod gyda Duw. Dyna beth oedd y tabernacl. Byddwn ni'n clywed mwy am hynny heno. Felly dwi ddim am sôn rili amdano fe. Ond wrth iddo fe ddod i'r man cyfarfod yna, dyw e ddim yn meddwl iddo fe ei hunan, fi'n dod o flaen y Duw mawr, y Duw byw. Mae hwnna i fod, dyle hynny siapio'r ffordd mae'n ymddwyn o flaen Ahimelech, o ffeiriad Duw. Ond yn lle hynny, mae'n edrych ar Ahimelech. A mae'n dechrau meddwl iddo fe ei hunan, reit, mae Ahimelech fan hyn. Beth os mae Ahimelech yn penderfynu, os fi'n dweud y gwir wrth Ahimelech, bod e'n penderfynu mynd at Saul.
ac yn penderfynu dweud y cyfan wrtho fe, a bod Saul yn dod ac yn ynalu ac yn fy llafu. Fi'n gwybod beth na fi, na i ddweud celwydd. A felly wrth i Ahimelech weld Saul yn dod nawr, mae'n gweld e'n dod, mae'n gweld bod neb gyda fe, bod e'r ben ei hunan, sy'n beth od iawn ar gyfer arwr fel Dafydd. Bydde, milwyr gyda fe, bydde llon cart o bobl gyda fe, trwy'r amser, am ei fod e'n filwr oedd yn mynd ac yn lladd degoedd o filoedd o bobl. A felly mae'n dod, mae'n edrych yn wan, mae'n edrych yn exhausted, mae'n llwgu. Chi'n gallu dychmygu'r darlun am e'r ben ei hunan, reit? Ac wrth iddo fe ddod, mae'n gweld Ahimelech, mae'n poeni a mae'n dweud celwydd, yn lle dweud y gwir. Mae'n meddwl iddo fe hunan, mae eisiau fi gamu mewn fan hyn ac achub fy hunan. Dyna mae'n meddwl. Felly fi wneud rhywbeth am y sefyllfa. Nawr, just top tip, peidiwch byth y meddwl hynny. Dyw ddim angen dy help di. Mae'n gwybod beth mae'n wneud. Cwbl sydd angen i ni wneud yw ymddiried ynddo fe sy'n gwybod beth mae'n wneud. Dyna y mistake mawr mae Dafydd yn gwneud fan hyn. A beth ni'n gweld yw mae Dafydd yn penderfynu dweud, fi ar top secret mission, basically. I fi, mae Saul wedi yn anfon ni, fi'n mynd i benderfynu, fi wedi mynd yn dawel, mae'r milwyr rownd y gornel yn cuddio. Ac yn sydyn mae'n ffindio hunan mewn twll. Mae'n ffindio hunan mewn twll. A chi'n gweld, o un celwydd, mae yna lot o gelwyddau yn gorfod dod. Mae'n bwll di weilod. A dyna natur pechod a celwydd i ni gyda llaw. Chi'n dechrau gyda un, ond mae'n arwain at un arall. Achos y cwestiwn nesau, ydy'r milwyr wedi cadw hunan yn lan? Na i wei bod nhw. A mae hefyd yn dweud wedyn, achos mae arfau nhw'n lan. Ond nes ymlaen wedyn, mae'n gofyn am arfau, achos dim arfau gyda nhw. Mae'r stori'n dechrau cael ei gymysgu. A felly, yn sydyn, mae'n dechrau ffindio hunan mewn twll o bechod. Yn gorfod pechu mwyn cyfro pechod a dweud celwydd mwyn cyfro celwydd arall. Sylwch natur pechod. Mae'n ein tynnu ni mewn, mae'n ein tynnu ni lawr falle dylen ni ddweud, trwy'r amser. A'r cyfan oherwydd fod e wedi colli golwg ar fawredd Duw. Chi'n gweld, dyma'r Duw, os bydde Dafydd jyst i edrych yn ôl ar hanes ei bobl ac edrych ar ei fywyd ei hunan, sydd wedi gwneud pethau rhyfeddol, jyst y mywyd Dafydd ei hunan, i ddod â Dafydd i'r fan yna, lle mae e nawr. A'r cyfan, nid oherwydd Dafydd, ond oherwydd fod Duw wedi dewis Dafydd. Chi'n gweld, yr addewid sydd gan Dafydd yw y ffaith bod wedi cael ei eneinio. Achos bod wedi cael ei eneinio, mae hynny'n golygu mae'n mynd i fod yn frenin. Na'r cwbl sydd ei angen arno fe. Mae hwnna'n ddigon i allu ymddiried yn yr arglwydd. Heb sôn am y ffaith fod e'n gwybod beth oedd Joshua yn gwybod. Paid ac aswydo na dychryn oherwydd roi fi yr arglwydd y Dduw gyda fi, ble bynnag yr ei. Chi'n gweld mae'r arglwydd, os yw e'n gaddo, yn mynd i anrhydeddu. Ac os yw e wedi galw Dafydd i fod yn frenin, mae Dafydd yn mynd i fod yn frenin. Bob tro mae Saul wedi trio lladd Dafydd, mae Dafydd wedi cael ei arbed. Nid oherwydd Dafydd, oherwydd Duw. Chi'n gweld, yn ysbrydol, yn erbyn y gelyn, Satan, nid chi sy'n mynd i gael chi'ch hunan mas o afael Satan. Duw sy'n mynd i. Fe sy'n mynd i'ch cadw chi nes y diwedd. Y mistake mwyaf allwn ni wneud yw meddwl mae ni sydd angen helpu Duw rywsut i gael ein hunan mas o ryw o drwbl. Y funud i ni'n dechrau edrych yn ddynol ar y sefyllfa ac edrych ar roi ein pwys ni ar y pryderon o'n cwmpas ni, dyna'r union adeg dyn ni'n colli golwg ar fawredd y Duw oedd just tu ôl i Dafydd fan hyn yn y tabernacl. Oedd ei angen edrych just uwch ben Ahimelech a gweld Duw. Ffocysu'n gywir. Os ych chi'n wynebu brwydrau, os ych chi'n wynebu Ahimelech ar hyn o bryd, os ych chi'n wynebu blinder, os ych chi'n wynebu Saul, hynny yw, Satan, yn dod ar eich ôl chi,
Right? Os ych chi'n ffindo fe'n anodd, peidiwch â canolbwyntio ar Satan. Trowch eich golygon at yr arglwydd. Atgoffwch eich hunain o pwy yw e, a sut mynd i'ch cadw chi yn y gorffennol. A sut wrth ymddiried ynddo fe, a llochesu ynddo fe, bydd yn eich cadw chi tro yma hefyd. Yr angen, y peth oedd angen fan hyn oedd troi at Dduw a dweud, arglwydd dwi wedi blino. Arglwydd dwi'n stryglo. Arglwydd dwi ddim yn gwybod lle i fynd nesaf. Please helpa fi. Na beth oedd angen. Nid y bara oedd yr ateb. Ac eto, mae'r arglwydd yn trigarhau. Nawr, mae'n trigarhau trwy siarad gyda Dafydd mewn dwy ffordd. Mae'n amlygu hynny mewn dwy ffordd. Yn gyntaf, trwy y bara. So, fel o'n i'n dweud, mae hanes y bara chydig bach yn od, felly dwi ddim yn fynd mewn i fanylder mawr, ond dim ond i chi ddeall, yn yr tabernacl, bydd yna 12 torth. Right? 12 torth yn cael ei gosod mas. Symbol o dde. O'n nhw'n cael ei gosod mas bob saboth, a wedyn bob un saboth bydde 12 torth arall yn cael ei rhoi mas. Ac o'n nhw'n symbolau o gael cymdeithas gyda'r arglwydd. Cael cymdeithas gyda'r arglwydd. Gweld wyneb yr arglwydd, a'r arglwydd yn dod wyneb yn wyneb gyda chi. A'r syniad oedd bod y gymdeithas yn ffres, bob wythnos. Wrth gwrs, os byddwch chi'n gadael y bara, byddai'r bara mynd yn stil. Felly, mae'n amlygu'r angen i ni am gymdeithas gyda'r arglwydd. A felly, dyna oedd y pwrpas y torthau yma. A os chi eisiau gwybod mwy, edrychwch ar Leviticus 24, gwaith cartre i chi. Ond beth bynnag. Nawr, mae Dafydd yn mynd mewn i'r mewn at Ahimelech o Leia, ac yn gofyn am fara. A mae'n dweud wrtho fe, wel, dim ond y bara cysegredig yma sydd gyda ni. Hynny yw, oedd yna 12 torth dal i fod nawr ar y bwrdd air arbennig yma yn Mhabell y Cyfarfod, ond oedd y bara wedi cael ei gymryd off ar ôl. A dim ond yr archoffeiriaid oedd i fod i fwyta'r bara yna. Okay? Peidiwch â poeni gormod am hyn. Ond, y darlun yw dim ond y bara yna oedd ar ôl. Nag yw hwnna'n taro chi'n od? Y lle i gyd, dim ond y bara yna oedd gyda nhw. Oedd hwnna ddim yn beth cyffredin. Fel arfer, bydde digon o fara arferol gyda pobl. Ond, am ryw reswm trwy'r ogluniaeth, dim ond 12 torth oedd i gael, oedd yn atgoffa Dafydd o beth? Fod angen cymdeithas gyda'r arglwydd. Bod angen dod wyneb yn wyneb gyda'r arglwydd, mwyn cael cymdeithas. A dyna lle dyn ni'n gweld Duw yn gyntaf yn trigarhau wrth Dafydd. Edrych, ti'n dod yn chwilio am fara bydol, ti angen bara fy nghymdeithas i. Ti angen bara amser yn nghwmni fi. Ti angen dod a treulio cymdeithas gyda fi. Na chi, hyfryd yw Duw. Bod e'n fodlon, fod Dafydd ddim yn dod yn chwilio, mae Duw nawr yn chwilio Dafydd. Mae'n dod, mae'n cyfarfod gyda fe reit fyna ac yn dweud, ti'n di gael cymdeithas gyda fi. Ti'n di dreulio amser gyda fi. Y bara yn Saesneg yw showbread. Ddiddorol, y gair Hebraeg am hwnna, y term yw bread of faces, bara'r wynebau. Ceisio wyneb yr arglwydd. A'r arglwydd yn ceisio ein wynebau ni. Na chi rhyfeddol bod yr arglwydd yn dymuno amser gyda Dafydd, bod Dafydd ddim yn dymuno amser gyda fe. Chi bod hyd yn oed pan ych chi'n bell i ffwrdd, mae'r arglwydd yn dod ac yn chwilio cymdeithas gyda chi. Na chi, hyfryd yw hynny. A felly mae'r arglwydd yn dod eto, nid oherwydd pwy yw Dafydd, ond oherwydd natur Duw. Mae'n amlygu natur Duw i ni. Yr un graslon sydd wedi dod mwyn ceisio cymdeithas gyda ei greadigaeth. Nid bod ni wedi rhywsut cyrraedd fe, ond mae wedi'n cyrraedd ni, wedi estyn lawr ato ni. A felly mae gras ar gael i chi bore yma. Os ych chi wedi dod bore yma, mae'ch wynebau chi i ffwrdd o'r arglwydd. Mae e'n dod ato chi bore yma ac yn dweud, tyr di gael cymdeithas gyda fi. Tyr di dreulio amser gyda fi. Siarad gyda fi. A mi na i siarad gyda ti. Nawr yn ail, mae gyda chi y cleddyf yma.
Nail nawr te, mae Dafydd eto, doedd dim arfau gyda fe, a mae'n gwneud rhyw stori lan, basically. Mae'n dweud, yes, dim arfau gyda ni, achos pwll di weilod o gelwydd, yfe. O'n ni wedi gofio gadael yn fuan ar yr top secret mission ma, so rai bod ni wedi mynd heb unrhyw arfau. Sylwch, oedd e wedi dweud bod yr arfau oedd gyda'r milwyr yn y lle cyntaf wedi cael ei cysegru yn lan cyn bod e'n cael cymryd y bara. So mae popeth nawr yn llanast gyda Dafydd. Mae mewn gwe, a web of lies. Mae'n swnio'n well yn Saesneg, a web of lies. Ond beth bynnag. Nawr te mae'n gofyn am arfau. A peth arall digon od, dim ond un arf sydd ar gael yn y tabernacl. Dim ond un arf sydd ar gael yn y pentre, sef cleddyf. A mae'n digwydd bod yn gleddyf special. Beth sy'n mor special amdano fe? Wel, hwn yw'r cleddyf oedd Dafydd ei hunan wedi defnyddio i dorri pen Goliath i ffwrdd. Chi'n gweld beth sy'n digwydd? Mae Duw yn siarad eto. Mae Duw nawr yn dweud wrth Dafydd trwy ddarparu'r cleddyf yma. Ti'n cofio hwn? Ti'n cofio beth ddigwyddodd pen nes ti bwyso arno un llwyr? Ti'n cofio beth ddigwyddodd? A chi'n gwybod, y cleddyf yma, mae i ni yn symbol o'r ysbryd glân. Achos dyna mae'r ysbryd glân yn gwneud yn ein bywydau ni. Mae'n dwy'n i gof ffyddlondeb yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn dod a mae'n atgoffa ni. Ti'n cofio beth ddigwyddodd yn y gorffennol pan nes ti ddim pwyso arno i a pan nes ti bwyso arno i? Pa un weithiodd mas yn well? A mae'n anfon Dafydd yn ôl wrth iddo fe afel yn y weiwffon. Bydde fe'n meddwl yn ôl yn syth yn bydde fe. Ac os bydde fe ddim yn meddwl yn ôl yn syth, bydde fe'n meddwl yn ôl achos mae Ahimelech yn dweud wrtho fe. Ei Dafydd, ti'n cofio hwn? Ti'n cofio'r gleddyf yma? Hwn yw'r gleddyf nes ti ddefnyddio i chopo pen Goliath off. Hwna'n amazing, nag yw e? Siwt nes ti hwnna? Wel, mae'n gweud siwt nath e hwnna. Trwy ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd. Oedd e'n dweud wrth Goliath, sa'n mynd i ennill y fuddigoliaeth yma, yr arglwydd sydd yn mynd i roi y fuddigoliaeth yma i ni, yn 1 Samuel 17, mae'n dweud yn glir. Ac felly mae'r arglwydd nawr yn dwy'n i gof, yn atgoffa, just fel mae angen atgoffa ni weithiau. Pan dyn ni'n bell i ffwrdd, mae'n atgoffa ni. Tyrd yn ôl, ti'n cofio beth ddigwyddodd pan nes ti ddim pwyso arno i? Ti'n cofio beth ddigwyddodd pan nes ti pwyso arno i? Tyrd yn ôl, tyrd a pwyso arno i. Nawr, yr ymateb. Byddwn ni wrth y modd gallu dweud wrthych chi bod Dafydd yn cloco mlaen i beth sy'n digwydd fan hyn. A bod e'n dweud, fi angen treulio amser gyda'r arglwydd. A bod e'n troi at Ahimelech a dweud, Ahimelech, sori. Fi wedi dweud celwydd wrtho ti. Fi'n sori. Ond dwi angen dy help di. Dwi wedi cael fy eneinio. Mae Saul yn trial yn lladd fi. Please, ni di erfyn ar yn rhannu, gerbron Duw, iddo fe arwain fi. Ond dyw e ddim yn. Dyw Dafydd ddim yn. Dyw e ddim yn gwrando. Dyw e ddim yn dilyn llais yr arglwydd. A chi'n meddwl, Dafydd, sut allu di fod mor ffôl? Neu, os chi fel fi, chi'n gallu deall, fi di newn ar blaen. Mae'r arglwydd wedi siarad yn digon clir i fi, a fi dal ddim wedi wneud e. Mae Dafydd yn bod yn styfnig. Mae Dafydd yn gwrthod. Ond, beth sy'n rhyfeddol yw dyw'r arglwydd ddim wedi gorffen gyda Dafydd. Dyw e ddim wedi gorffen. Pam? Oherwydd mae'r arglwydd wedi galw Dafydd. Felly, dyn ni'n gweld nawr, mae pethau mynd yn wath. Nid yn well yn wath. Mae'n penderfynu, os chi'n cofio, ar y map, mynd i gath. Nawr, pwy sy'n cofio beth sydd yn special am gath? Dychmygwch, mae'n mynd, mae'n anhygoel. Beth fydde'n neud i rywun feddwl bod e'n syniad da mynd i gath yn sefyllfa Dafydd? Dwi ddim yn gwybod. Pan o'n i'n paratoi, mae rhaid i fi ddweud, oedd e'n taro fi. Mae'n mynd gyda cleddyf, meddyliwch am hyn, right? Gyda cleddyf Goliath, y boi nath e ladd, arwr gath, at bobl, at deulu Goliath, y Philistiaid, sydd yn cysau i'r Iddewon, a mynd i geisio lloches a help ganddyn nhw. Mae'n crackers, nag yw e? Ac eto, dyna'n union pan dyn ni yn ffindio'n hunain yn edrych ar bethau bydol, beth i ni'n wneud. I ni'n mynd
a dyn ni'n troi at ac yn chwennych pethau'r gelyn. Dyn ni'n troi at, dyn ni'n mynd i wersyll y gelyn. Dyna beth yw ei syrthio i wrthgilio, os liciwch chi, i bechod. Yw i fynd i gaff. A nawr wrth i ni edrych arno fe fan hyn, ni'n gallu gweld pa mor stupid yw e, ni'n gallu gweld pa mor ffôl yw e, ac eto dyna'n union i ni'n gwneud. Pan ni'n ffindio'n hunain yn mynd gam ar ôl cam, a nid condemnio Dafydd i fi fan hyn, mae e yna mwyn ein dysgu ni, mwyn bod yn ddrych i'n calonau ni. Dyma mor aml beth i ni'n gwneud. Dyna yn union sut i ni'n ymateb. Yn lle yn bod ni'n troi yn ôl at yr arglwydd, yn bod ni'n mynd ymhellach i ffwrdd. Yn bod ni'n dal i geisio lloches ymhlith y gelyn. Mae pechod yn ein tynnu ni mewn rhywsut. Byddwch yn ofalus. Byddwch yn preactif nid yn reactif. Pan mae'n dod at, yn enwedig, beth oedd graidd y broblem? Chi'n cofio beth wedys i ar y dechrau? Graidd y broblem? Nid celwydd oedd y dechrau. Mae'n dechrau, y wraidd, reit ar y dechrau, o fod e wedi dechrau ofni dynion yn hytrach nag ofni Duw. A felly pan i ni ar ein gwanaf, pan i ni'n stryglo, pan mae pethau'n anodd, pan i ni wedi blino, pan mae gwaith ar ein pennau ni, dyna lle mae angen i ni lochesu yn yr arglwydd fwy nag eriod. Ac atgoffa'n hunan, o'n gwendid ni. Pan mae hynny'n digwydd, dwi'n cael wythnos anodd, dwi angen gweddio mwy. Mae gwaith yn anoddach, dwi angen prioritiso, darllen y gair fwy. Dwi angen sicrhau y pethau yma. Dwi angen blaenoriaethu'r pethau yma. Ymddiried yn yr arglwydd. Ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, a paid a dibynnu ar dy ddeall dy hun. Yn dy holl ffurf, cydna bydda ef, a bydd e'n neud y lwybrau yn union. Chi'n cofio hwnna? Diarhebion 3. A felly mae'n bwysig, nag yw e, ein bod ni'n ymddiried yn yr arglwydd, ac yn cofio ein gwendidau ni. Chi'n gweld, mae Dafydd mewn sefyllfa lle mae wedi blino, a mae hwnna'n rhan o fywyd, nag yw e. Dyw hwnna ddim yn anarferol i ni, dyw Dafydd ddim rydyn gallu neud lot am y peth. Beth mae e'n gallu wneud ddo, yw yn y gwendid, yn y blinder, llochesu yn y lle cywir. I ni te, yn ein blinder, yn yr anawsterau, yn y treialon, lle chi'n troi. At yr arglwydd, neu at wersyll y gelyn. Dyna'r darlun fan hyn, y ddau esiampl os liciwch chi. Ond, eto, mae'r arglwydd yn raslon fan hyn. A dyma sydd yn rhyfeddol. Bydde pobl gath fan hyn nawr rwboi dwylo at ei gilydd, jackpot. Mae nhw'n galw fe'n frenin Israel gyda'r llaw, achos fe oedd yr arwr, fe oedd y main man. Fe oedd yr un oedd wedi lladd myrddionau, nid miloedd, tens of thousands. Fe oedd yr un oedd yn arwr Israel erbyn hyn, ac o'n nhw'n gallu gweld y gelyn. Ac o'n nhw'n meddwl, gret, mae'r boi yma wedi cwmpo'n dwylo ni. A maen nhw'n ei ddal e. Dyw e ddim yn dweud hynny yn y benod yma, mae'n dweud hynny wrth ni trwy'r salmau. Ond mae hwn yn bwysig, just side note bach yw e, ond mae'n bwysig iawn bod ni'n deall pwysigrwydd y gair cyfan. The whole of Scripture. Yn bod ni'n deall, reit, sut mae'r gair cyfan wrth i ni deall sut mae wedi cael ei wei at ei gilydd yn ein helpu ni mewn cyd-destun fel hyn. Oherwydd, os byddwch chi just yn cymryd 1 Samuel 21, byddwch chi ddim yn gwybod nawr ar ddiwedd y benod lle mae Dafydd yn sefyll. Ond oherwydd bod gyda ni Salm 56 a Salm 34, hint, croeso chi droi atyn nhw, mi newch chi sylweddoli bod Dafydd wedi troi yn ôl at yr arglwydd. Bod e wedi nawr gweld ffolineb ei ymddygiad ac wedi ceisio'r arglwydd eto. A dyna sydd yn hyfryd am y gair. Dyna, os oes unrhyw beth allai yn annog ni'n neud ar sail hyn yw i wybod beth mae'r gair yn dweud wrthon ni a sut mae'n gweu at ei gilydd. Achos heb hynny, byddwch chi'n cael eich gadael yn eitha tlawd fan hyn mewn gwirionedd, heb wybod diwedd agwedd calon Dafydd. A felly yn Salm 56, mae'n dweud wrthon ni, ar y dechrau mae'n dweud hyd yn oed, yn yr teitl, i'r cyfarwyddwr a'r golomen y derw pell Michtam, anwybyddwch hwnna, i Ddafydd pan ddaliodd y Philistiaid ef yn Gath. Mae'r Philistiaid wedi ddal te. Reit, beth mae'n dweud?
Bydd drigarog wrthyf o ddew. Fi'n credu bod... Na, sy'n dy fi. Hwyr ar y sgrin, sori. Bydd drigarog wrthyf o ddew oherwydd y mae pobl yn gwasgu arnaf ac ymosodwyr yn fy ngorthrymu drwy'r dydd. Y mae fy ngelynion yn gwasgu arnaf drwy'r dydd. A llawer yw'r rhai sy'n ymladd yn ferbyn. Cod fi fyny yn nidd fy ofn, yr wyf yn ymddiried yno ti. Yn yw yr un ymolaf ei air. Yn yw yr wyf yn ymddiried heb ofni. Beth a all pobl ei wneud i mi? Chi'n gweld beth sydd wedi newid yng nghalon Dafydd nawr? Yn yw yr wyf yn ymddiried. Ymddiriedaf yno ti. Beth all pobl ei wneud i fi? Mae wedi deffro. O'r diwedd mae wedi dod i'w senses. Ac yna, Psalm 34, mae gen i hwn. Eto, y teitl yw I Ddafydd pan newidiodd ei wedd o flaen Abimelech. A Abimelech yw'r enw a gafodd ei roi i'r brenin achus gyda llaw, sef y brenin yn gath ar y pryd, a chael ei yrru ymaith a mynd. Be mae'n dweud te? Be mae'n dweud yn y sefyllfa yna? Bendithio fy'r arglwydd bob amser, bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau, yn yr arglwydd, yr ymhyfrydaf. Bydded i'r gostyngiedig glywed a llawen ychi. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi a'n gwaredu o'm holl ofnau. Dyma'r insight sydd ei angen arno ni I galon Dafydd ynglyn â beth ddigwyddodd. A beth sy'n hyfryd yw, mae e wedi dod i'w senses. Mae'r arglwydd wedi unwaith eto tosturio tuag ato fe. Unwaith eto wedi cyfarfod gyda fe ac wedi ei achub e. Wedi dod, wedi ateb fe a'i waredu o'i holl ofnau. A dwi ddim yn meddwl o reidrwydd bod e'n sôn am bod e wedi cael ei achub o'r sefyllfa fan hyn, ond bod e wedi cael ei achub o'i ofnau. Achos mae wedi dweud yn barod yn Psalm 56, oedd e ddim yn ofn pobl rhagor, oedd e ddim yn ofni nhw. Adnod 4 o Psalm 56. Yr ofnau, byddwn ni'n dweud, yw bod e'n ofni yr arglwydd nawr. Ofni y syniad bod yr arglwydd ddim gyda fe ac o'i blaid e. Mae wedi cael ei waredu o'i ofnau. Mae nawr wedi ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, a mae'r arglwydd wedi ei achub e. Ac felly, cyngor Dafydd I ni, y bore yma, yw Psalm 34, adnod 8 ymlaen. Dyma mae'r psalm yn mynd ymlaen I ddweud wrthyn ni. Profwch a gwelwch mai da yw'r arglwydd. Gwyneu fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Ofnwch yr arglwydd ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau ar y rhai a'i hofna. A mae'r anffyddwyr yn dioddef angen ac yn newynu. Dyw ddim fyna'n condemnio, mae'n siarad o brofiad. Ond nid yw'r rhai sy'n ceisio'r arglwydd yn bryn o ddim da. Mae Dafydd yn yr hanes mae'n cael ei ddarostwng. Mae'n gorfod acto'n ffwl, yn fytyn, yn rhywun o ddim yn wallgo, mwyn cael ei osgoi. A mae'n ddiddorol I fi bod e'n dweud yn adnod 2 o Psalm 34, bydded i'r gostyngiedig glywed a llawen ychi. Oedd e wedi gorfod ymostwng i'r arglwydd. Darostwng ei hunan mwyn i'r arglwydd ddod a'i achub e. Cydnabod ei wendid e, allai I ddim cael yn hunan mas o'r sefyllfa yma. Os ych chi'n stryglo, os ych chi'n teimlo eich bod chi mewn pwll, os ych chi'n teimlo fel bod popeth ar eich pen chi, cydnabyddwch eich gwendid. Darostyngwch eich hunan, trowch at yr arglwydd a bydd yn eich gwaredu chi. Mi fydd yn eich cadw chi hyd at y diwedd. Llocheswch yn yr un cywir, nid yn eich deall eich hunan, ond yn yr arglwydd. Clod i'w enw. Amen.